Эпир халӑхшӑн ӗҫлетпӗр тесе кӑкӑр ҫапиччен сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетмелле, терӗ Михаил Игнатьев правительствӑри канашлӑва уҫнӑ май. Ҫак кунсенче вӑл Патӑрьелпе Шупашкар районӗсенче пулнӑ. Унти халӑхпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн ҫитӗнӳсемпе пӗрлех ҫитменлӗхсене те асӑрханӑ. Промышленноҫ производствин индексӗ 3% ҫурӑ ӳснӗ. Ял хуҫалӑх кӑтартӑвӗсем хальлӗхе 102% ытларах ҫеҫ. Шел пулин те маларах палӑртнӑ кӑтартӑва ҫитеймен-ха. Ку аш-какайпа тата ҫӗрулмипе ҫыхӑннӑ ыйтусем. Пӗр гектартан 200 центнер туса илме палӑртаҫҫӗ. Анчах ҫӗр ӗҫченӗсем тӗрлӗ сӑлтава пула 173 центнер ҫӗрулми ҫеҫ ампара кӗртме пултарнӑ. Ҫухатусем нумай. Ҫурт-йӗр хута кӗртес енӗпе 2% ҫурӑ ытларах ирттернӗ пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртан. Ку малтанлӑха палӑртнӑ кӑтартусем, ҫавӑнпа раштав уйӑхӗ вӗҫлениччен вӑхӑт пур-ха. Унсӑр пуҫне инфляцине пула экономикӑра укҫа йӳнелет. Чӑваш Енре вӑл 7,4 процентпа танлашать. Атӑлҫире тата Раҫҫейре ку кӑтарту 8% ҫурӑ. Вӑй питти ӗҫлеме пултаракан 4000 ытла ҫын ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑран пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсем валли 16 000 ытла ваканси пур. Шел пулин те, чылайӑшӗ 12 000 тенкӗпе ӗҫлесшӗн мар. Шӑпах ҫавнашкал шалу пама хатӗр ӗҫпе тивӗҫтерекенсем. Ҫавна кура чылайӑшӗн урӑх профессие алла илме тивет. Ял халӑхне кӳрентерни пирки те сӑмах хускатрӗ Михаил Игнатьев. Шупашкарти Ишек пасарне хур-кӑвакал сутма ҫӳрекен кинемисем ветеринарсен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Района кайса ятарлӑ справка илмелле, унтан тин ҫак пуянлӑхпа пасарта сутма ирӗк пур. Паллах, ял ҫыннине унталла-кунталла пилӗк-ҫичӗ тушка какайпа ҫӳреме йывӑртарах. Ҫавӑнпа ветеринарсене пасара тухма сӗнчӗҫ. Анчах та ку енӗпе ӗҫлекен ведомство 432-мӗш хушу ҫине никӗсленет. Михаил Игнатьев май килнӗ таран ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма тӑрӑшмалла, панӑ сӑмаха ӗҫпе ҫирӗплетмелле. Унсӑрӑн халӑх куҫ умне мӗнле пӑхӑн терӗ. Раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче тепӗр ҫул аттестаци иртекен шкул ачисем сочинени-изложени ҫырса хӑйсене тӗрӗслерӗҫ. 6000 ытла ҫамрӑк хӑйсене тӗрӗсленӗ. Зачет илейменнисен нарӑсӑн тӑваттӑмӗшӗнче тата ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ку ӗҫсене тепӗр хутчен ҫырмалла пулать. Кӑҫалхи ҫул 11-мӗш класс вӗренсе пӗтерекен ачасемшӗн ҫӗнӗ япала пур. Декабрӗн 3-мӗшӗнче вӗсем пурте пӗтӗмӗшле сочинени, теприсем ӗнтӗ сывлӑх енчен начартарах ачасем изложени ҫырчӗҫ. Изложени кӑтартӑвӗсем япӑхах мар тесе шутлатпӑр эпир, мӗншӗн тесессӗн 99% ача ҫак сочиненипе е изложенипе зачет илме пултарчӗ. Эппин, малалла вӗсем пурте патшалӑхӑн пӗрлештернӗ экзаменне тытма пултарӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.